Minister Arends tambe tin cartera di integridad y nos a tuma nota cu den e caso di Embassy Suite e abogado ta menciona cu un dia prome cu e caso a worde atendi den corte nan ta tin conversacion cu Minister Arends y den corte a usa nan informacion cu nan a duna Minister a usa contra nan mesun, dus den nan caso, dus den e caso aki ABC a usa e informacion cu abogado a duna Minister y asina ey a haci contra di esaki. E confiansa, integridad, con minister ta, con prome minister ta reacciona riba esaki? E manera mi a bisa awor, e tema di embassy awor ki nan ta den man di minister Arends, ora ki tawata den man di mi como minister di infrastructura nos a atende, nos mester a duna aanlegvergunning, nos a pidi conseho na DNM, Directie Natuur en Milieu, nos a haye, nos a inclui esey den e aanlegvergunning tambe, ke men tur esey ta a wordo teni cuenta cune, awor ki nan ta den man di minister Arends. Dus mi ta sigur ku e ta atendiendo na e mihó manera i manera mi a bisa awor mi ta spera ku nan por sali afó lihé pa asina nos evitá kualkier ya kaso di daño i perhuisio manera nos a bisa un rato pasá. Pero den e kaso aki Minister Arends ta ta haya informashon di e abogado di Embassy i despues ta duna informashon na abogado nos ta bisa di otro banda di ABC anto nan a usa e informashon ku el a risibí den korte kontra Embassy. Dus si bo tin e kartera di integridat, kon e konfiansa ta? Mi ke men, esei ta e pregunta. No, pa mi ta, pa mi ta honesto ku bo, mi no konosé e detayesnan ei ku bo ta referí na dje. Dus mi no por, bo konosé mi, mi no ta komentá riba kosnan ku mi no tin e detayes riba dje, pero nos ta den un koalishon, nos koalishon ta a base di konfiansa, i mi tin konfiansa ku Minister Arends ta sali afó di esaki. Pero e ora ei, Mempress tin e konfiansa ainda, mirando ku den e kaso aki Minister ta. Usa informacion di otro banda, duna otro banda? Confiansa ta ei? Manera mi sa bo, mi mi no por comenta riba esei pasobra mi no sa esei. Bo conoce mi, mi ta comenta ora mi sa. Dus laga mi bai find out esei. Mi no tin niun motibo pa tin desconfiansa den Minister Arends. Nos ta trahando a base di confiansa y e confiansa ei ta ei.